pamene varunde tafika pachina pa guys akuluakulu nkhani tsopano ikuoneka ngati pang'ono pokha mulika seriousness tsopano ikuoneka ngati nkhani ipita ku seriousness. Tiyeni tilowe tsopano ku kathako nkuja siti kuchoka yayi komanso ku Israel pano pa nkhondo tsopano ikuoneka zoti anthu dziko la Qatar lamba kufunsa mafunso USA kuti akuluakulu inuyo tsopano panopa security imene iniyo mmatipatsa apapa tsopano ndiye ndiitiyo chifukwa asilikali anu ali mutimo alimo muno mudziko mwathu muno barracks yawo limo muno zida zawo zilimo muno dziko nkupezera pangidwa attack inuyo security yanu osadziwa chilichonse kubwera like mwapanganda mine security ndikuzapezera kuphwanyidwa mile mujamo inuyo roho yanu udindo wanu oteteza ife ngati ma Qataris udindo wanu uli kuti afusa choncho. Okay, funso limene mwina ina kumafusa kuti how like bwanji pali zimene zimayenda pasipasi. One, America imagwira ntchito ngati mumaziwa magangster ake. I think sometimes kale zimakondochitika zimenezo kachikana kachikhaleko kwa America munthu akhala ndi business ina yake ka restaurant ka chani kumabwera fanzi kumabwera kagulu kena kake kamene kamabwera pa ndikuuza kuti akulu tizikutetezani kwa aliyesa mnafuna kupanga ndi chipongwe ife tizikutetezani ndeni umuzitipasa ndalama nde iwe unalibe choice basi umene pa mwezi pacha umene kulipira umalibe wajawo ndithu makangisa amenewo andi kakhalidwe kamene kakaso kakhalidwe kamene kaka pali sometimes tumagangster tina takujeni taku South Africa. I'm not sure kuti Cape Town ikakuti amathaso kuwapanga anthu ena amabusiness especially anthu obwera ma foreigners amabwera kumauza takulu tapasa ndalama basi kukuza kuti iwe uli under ifeyo uli under our security tizikuteteza nde anthu aja amalipira kaumuyo kachu gangster chonchi ndi kwa amene simukudziwa. Yes, America imapanga zimene zonso kumayiko amene akuona zoti mayiko awa ABCD amapanga zimene zonso like amabwera ndikuuza kuti akupanga ndo atake kula ma atake akupanga na attack ndi ndalama kuno ife tizikutetezani nuyo ndalama kuno nde guarantee yake basi tikukira military yathu mene momo basi doti ife tizikupanga check chijose ya ife ndithu musadandalo chijose yayi muzitipasa ndalama. So kachikhalidwe kamene kamene America imapanga kwa mayiko ena. I remember panali nthawi ina yake mene Trump nthawi ijaye asanachite ujeni asanachite chani temu yambirira ija imene analowa ija osati iya temu yambirira ija nthawi ina yake Saudi Arabia MBS tinamuyika uja sanalipire ndalama imeneyi. Trump ulonalo usatu Trump mpaka anakaulula pagulu kuno akulu we protect Saudi Arabia. Would you say they're rich? And I love the King Salman. I say the king will protect you. You what now? Agudi inuyo timakutetezani. You would not be there for 2 weeks without us. Simnakapezeka inuyo pene papa. Dziko la Saudi silinakapezekapo kwa 2 weeks yoka chipanda ifeyo. Ifeyo timakutetezani. So you have to pay for your military. Mulipire ifeyo. Yeah. Zimenezo. Japan also is gonna pay. No, South Korea zimena mapanga. Sokuti soti nkhani ndi obisa yayi. Ndiye no pamene baba Qatariswe imapanga ziti. Kumona ngati muchitetezo chani
chitetezo cha America. So chitetezo chimene amakhala yowacho kuchola kwa ndani ndamauza ndanawo ndi Iran tu sidziko. Iran is a bad country. Ndamazo Russia is a bad country. Bas nde mukwena upangidwa protected kumaifeti zikuteteza ndikupasa security guarantee. Mina ngena kumafuza kwa Monday Trump is nkholola kuti watch. We protect Saudi Arabia. Would you say they're rich? And I love the king, King Solomon, but I said, King, we're protecting you. You might not be there for 2 weeks without us. You have to pay for your military. Saudi Arabia, very rich country. We defend them. We subsidize Saudi Arabia. They have nothing but cash. Right? We subsidize. Yeah. Can you mean? Yeah. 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 Ama nyamua dola, nyamua. Ndalama umangopeleka basi. Nde I think I think a Saudi anaonazira mutibela anthu. Ndisana pereke. Namazira mukwena kulipira, mulipire. Ndiko mabaya mndituma dollars, billions of billions. Ndalama amount mulipire mwalipira America. For you amagenda ntchito ngati mujani? Gangsters. Anyway, nde amafusa pano pakataka amafusa bwino. Tatiuzeni sopano niyo kuti ntchito yamugenda ntchito yanji. Ngati niyo ife timalipira komano still Americans lemo muno and tizifira safe komano bwanji. Apazarana apa. That's why Trump wazungulula muria mwimbe na Netanyahu. Chifanya no panga zimene zihema kuti. Okay. That's the first thing. And the other thing is Netanyahu. Okay. Awawa akata awolimbikirabe zuri wabugezera. Chifukwa ijindi chibongwe. Komanso abanga undermine security. Aphekesa chitetezo chawo. Kanga kuti katayo ndi yango kanga kuti basi pena pake padzala. Kanga kuti usidziko yayi. Loyi mapaloka. Ndari wafuna abwezere. Ayiwonetse Israeli. Koma Israeli mulomo pepesa kapena kuti makuti Netanyahu wabweraso ndi fire. We went after the terrorist masterminds who committed the October 7th massacre. And we did so in Qatar, which gives safe haven. It harbors terrorists. It finances Hamas. It gives its terrorist chieftains sumptuous villas. It gives them everything. And I say to Qatar and all nations who harbor terrorists, you either expel them or you bring them to justice. Because if you don't, we will. Lion of the Judah, wabweranso. The chosen people. Wabwera. Ndawo chito wazilala kuti apanga ife imeza tinabwera mwe kujawo kapanga yataki chani Hamas. Osati inuyo yayi. Nde komanso fari kuuzeni kuti inuyo nepopo anthu osa amene ali kusumene kwa Hamas amene ko. Apanga meeting zawo chancha amene koko mwauziretu. Inuyo mwachotse mwatulutse mudzikomo wani kapena apo yayi mwapenga handover mwagwire mwachaje milandu. Chifukwa anapanga za October 7. Nde kupanda kutero mukapanda kutero ifeyo tipanga zimene zozo. Nde Israeli kubweza moto. Akafika amwe yatsa moto. Nde moto afuna abweze moto sopano. Nde Qatar si madziwa I think kuna kusiku mina sa madziwa anthu akuti amasewera ndi moto. Amasewera ndi moto. Nde apapo wawo chasopano ndi wawo chazeni zeni. Dziko la Qatar lokongola, dziko la Qatar lolemera. Afuna apasulise posa manyumba, afuna agomulise nditu. Fa Israel ifi karume gomula basi. Sura maonelo ukondo yayi. Sama onelo ukondo yayi. Awateteza ndani.
USA palibe chimene ingapange. Apa sinapange chilichonse apa bwanji. By the way, Qatar ndi dziko loti, or even the America, very good ally. M'bale wabwino wa USA. Amene iye imapanga zinthu zake usati mobisa ikomuonekera. Amapanga host anthu a Hamas. Amapanga host una aliyese. Tikambirane kuti nkhondo zikutano mene koko makuti. Ndi good friend wa USA. Good friend. Komano za good friend izo maposa ndinu ya Qatar. Anzano osamagenza zimenezo yayi. Anzano amakuyuzana, amakugwisana ntchito. Yeah, it's time. I remember there was a time, I think that there was a time, nakumandi Somalia nino wake. Da mandu fotokozera za kwao. Nde, zimena amalongo so amena akulu. Amandu zote akulu. Anthu, yes, pali amena amagwisidwa, magulosa azifamba maonaja. Amagwisidwa ntchito. Ndi, ma-Americans, kwa pasandalama, zida, yanchani. Koma, amayiwala chinthu chimodzi. Chifukwa anthu amene akwatuma iwowo kuti apange zimene zizi mudzina mwina loti mwina ngati timagulu ta Chisilamu chanchani amene amatumawo sikuti akathana ndi amene akufuna iwo wathana nawo sikuti bazitsala pompo yayi. Iwe ngati akutuma kuti uthane ndi uyo, iweyo ukagwira ntchito ijayo uthana ndi uyoja ndoti iwe you are the next, iweyo makhala next. Yeah, so nde ukambelembere uchani chanchani uli wose zimene zimachitika kukhala wawo kunduku ku makhala ngati ndi mauchene nda zinzano at the lastly kumapeto mwake ndi zimene zizi tsopano iwe ndi amene maukwiridwa. So therefore actually I'm trying but napeza sofosona mu comment section lokhuzana ndi Abu Ubaidah, spokesperson wa Hamas amene ku mbali ya Israel anena kuti waphedwa and tinanena kuti Israel inatulutsa ripoti kuti waphedwa komano sitinapeze ripoti kuchokera ku mbali ya Hamas. Timvani pamenepo sitinapeze ripoti lopanga confirm lotsimikiza ku mbali ya iwo. Nde sitikudziwa pano pa sitikudziwa kuti ali moyo kapena anaphedwa. Koma ripoti imene lilipo ndi la mbali imodzi la mbali ya Israel. Koma no mbali ya ukoko sikulibe. Yeah. Koma akapanga confirm akatsimikiza kuti alipo kapena anaphedwa tizakuwuzani. Guys, thank you so much. Mana cameras.